Rahmanu ya Rahim, ya Maliku ya Kudus, ya Salamu ya Mukmin, ya Mulhaimin ya Aziz, ya Jabar ya Mutakabir, Haliku ya Bari, ya Musawir ya Ghafar. Aku haru ya Wahab, ya Razakku ya Fatah, ya Alimu ya Qabid, ya Basitu ya Hafid, ya Rafi'u ya Mu'iz, ya Muzil ya Sami, ya Baziru ya Hakam, ya Adul ya Latiful, ya Habir ya Halim, ya Azimu ya Ghafur, ya Syakuru ya Alik, ya Kabiru ya Hafid, ya Mukitu ya Hasib, ya Jalilu ya Karim, ya Rogibmu ya Mujib, ya Wasi'u ya Hakim, ya Wadudu ya Majid, ya Majisu ya Sahid, ya Hakul ya Wakilu, ya Khairu ya Matin, ya Waliu ya Hamid, ya Mubasiu ya Mubadi, ya Mu'idu ya Muhi, ya Mumitu ya Hayu, ya Qayyumu ya Majid, ya Majidu ya Wahid, ya Ahadu ya Samad, ya Qadir ya Muntadir, ya Muqadir ya Mu'akhir, ya Awal ya Akhir, ya Rohziru ya Batin, ya Wali ya Muntali, ya Baru ya Tawab, ya Mutakim ya Afu, ya Ra'uf Mumaikamu Zuzalali wa Ikram, ya Musitu ya Jamin, ya Goniu ya Mugni, ya Maniu ya Doru, ya Nafi'u ya Nuru, ya Hadi ya Badi'u, ya Bekali ya Walisu, ya Rasidu ya Sogud, Azazala Zikruhu, Azazala Zikruhu. Wassalamualaikum.